Ramírez, hoy estamos en la Casa de la Cultura del Poblado y yo estoy dictando un taller aquí que se llama Explorando la Selvita. La idea de estos talleres con Selvita es que los chicos tengan un poco de conciencia ambiental desde el conocimiento de los animales. Entonces empezamos como a trabajar clases anteriores donde mirábamos cómo es este animal, qué come, dónde vive, y ya en este taller, cuando los chicos ya saben un poquito sobre las diferentes clases de animales, reptiles, aves, mamíferos, y aquí ellos escogen un animal y empezamos a trabajar en él y hablamos un poco de este animal, dónde vive, si es de Colombia, si es un animal que está en riesgo, por qué está en riesgo, y es un poco la excusa para conversar con ellos de una manera muy informal sobre lo que está pasando pues con las especies y el ecosistema en general.